Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size slime yapacağız. Malzemelerimiz gıda boyası, bir kap, köpük, boraks, borakslar, tutkal. Bizim bütün malzemelerimiz Mona Lisa'dandı. Biz bir tıraş köpüğü kullanıyoruz. Bir de bu renkli köpüklerden kullanıyoruz. Bugün slime'ımızı yapan kişi İkra. İkra benim kuzenim. Ve onu çok seviyorum. O normalde burada yaşamıyor. Çok az görüşüyoruz onunla. İkra şimdi malzemeleri birleştirecek. Nasılsınız? İyi misiniz? Görüşmeyeli uzun zaman oldu. Nasıl olduğunuzu yorumlarda belirtin. Evet, İkra mutlu. Slime'ı çok seviyor. Evet, tutkalları döküyoruz. Biz büyük bir slime yapacağız. Bu yüzden 2 tane kullanıyor tutkalları ve renksiz tutkal bunlar. İçine tıraş köpüğümüzü sıkıyoruz. Videoyu karanlıkta çektiğimiz için çok fazla renkler belli olmayabilir. Köpüğümüz çok tatlı görünüyor. Evet, köpüğümüzü karıştırıyoruz. Şimdi gıda boyamızı suyla karıştıracağız. Mor renk kullanıyoruz. Arkadaşlar sarı ışık nedeniyle başta kahverengi görünüyor. Ama videonun sonuna kadar sabrederseniz mor olduğunu görürsünüz. Karıştırıyoruz. Şimdi köpüğümüze ilave ediyor ikramını yavaşça. İyice karıştırıyoruz. Dediğim gibi sarı ışık nedeniyle kahverengi gibi görünüyor. Birazcık daha gıda boyasından bir şey olmaz. Çok tatlı görünüyor. Evet, yavaşça borakslarımızı ilave ediyoruz. Karıştır. Gittikçe katılaşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi boraksı koydukça katılaşıyor.
Evet. Şimdi köpüğümüzden biraz döküyoruz. Çok tatlı görünüyor. Artık iyice yoğurma vakti. Burada çıkan seslere bayılıyorum arkadaşlar. Siz de slime'ın sesini seviyor musunuz? Evde slime yapmak daha iyi bir şey. Olmazsa da. Biraz daha köpüğün bir zararı olmaz. Köpüğü iyice yedirmeye çalışıyoruz. Yoğuruyoruz. Konuşalım. Artık yavaş yavaş yoğurma işlemimiz bitiyor ve sarı ışıktan mor ışığa gitmeye karar veriyoruz. Dediğimiz gibi akşam çektiğimiz için böyle. Şu seslere bir bakın. Muhteşem.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarımızı beğenmeye devam ederseniz yeni videolar gelir. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Güle güle. Sizi bu eşsiz seslerle yalnız bırakıyorum.